Bhavana means trying to make an effort, mental effort, with good aim and effort. There is viriya, effort, good aim. There is sati, mindfulness, and the sati will eventually develop into samadhi, concentration. And when you are able to develop, when you are able to cultivate all these qualities of aim, effort, viriya, sati, mindfulness, samadhi, then you will come to value the practice, because your mind, when you have acquired all these mental qualities, the mental energies, they will be free from all the defiling factors, and you will be in a state of a clean, pure mind. And to acquire this clean, pure mind, you have to develop, you have to cultivate your mind to acquire such a state. And to acquire such a state, there has to be this right aim, right effort, good aim, good viriya, sati, samadhi. And with the presence of all these mental qualities, mental energies, you are trying to build a clean, pure mind. You're trying to acquire a clean, pure, superior mental state. 10 minutesမှာတစ်စက္ကန့်တစ်ချိန်ကြပါခုနစိတ်ဆွမ်းအားတွေပေါ့လေထုတ်ယူလို့တစ်စက္ကန့်မှာပေါ့လေတစ်ချိန်ကြရသွားတယ်10 မိနစ်မှာအချိန်60စုပြီးသားဖြစ်သွားတယ်ကြီးထွားအောင်ပြုပြီးသားဖြစ်သွားတယ်9 မိနစ်ဆိုလို့ရှိရင်အချိန်ပေါင်း300ပေါ့လေအဲ့ဒါကြီးကြီးထွားအောင်ပြုပြီးသားဖြစ်သွားတယ်တဏှာကြီးဆိုလို့ရှိရင်3600ပဲအဲ့ဒါကြီးထွားသွားတယ်အဲ့ဒါတို့အားကောင်းတဲ့ဒီနံပါတ်ဆိုင်ရာတရားတွေကြီးထွားသွားလို့ရှိရင်တဏှာရာဂဒေါသအစရှိတဲ့ကိလေသာတွေကိုအပေါ်စီးရလာတာပဲဒီကတော့ဒါဒီအာမကောင်းတော့ရာဂဖြစ်เสียရှိလည်းပဲတိုင်းကလေးဆိုဖြစ်လိုက်တာပဲတုံ့ပြန်မှုသိမြန်တဲ့စိတ်ဒေါသဖြစ်เสียရှိဒီကြုံလို့ရှိရင်လည်းတိုင်းကလေးပဲဒေါသဖြစ်တာပဲမာနဖြစ်เสียတယ်တိုင်းကလေးပဲချက်ချင်းပဲတုံ့ပြန်မှုအမှန်မြန်တယ်ဒါကိလေသာတွေအလွှမ်းမှုအများကြီးခံနေရတာဘာဖြစ်လို့စိတ်ကအားနေတာကိုအားနေခံရတာပဲနောက်အားနေရနေပြီးတော့အားများအောင်ကြီးထွားအောင်ပြုလုပ်တော့ကြီးထွားရင်ကြီးထွားသလောက်ခုနရာဂရောသအစရှိတဲ့ကိလေသာတွေကိုကိုကအပေါ်စီးရလာတယ်သူတို့အနောက်ချက်မပြေးနိုင်တော့ဘူးတဖြည်းဖြည်းသူတို့အားနေပြီးတော့နောက်ဆုတ်သွားတာပဲသူတို့လည်းတဖြည်းဖြည်းဝေးသွားတာပဲရန်သူဟာနီးနေလို့ရှိရင်အချိန်မရွေးဒုက္ခပြေးနိုင်တယ်သူတို့ကတဖြည်းဖြည်းအားနေပြီးတော့ဆုတ်သွားတော့ရန်သူနဲ့အနေဝေးသွားပြီဆိုလို့ရှိရင်တရားထိုင်ရတာလွတ်လပ်တယ်ချမ်းသာတယ်ဒီမှာတော့ယောဂီတွေဒီမှာတရားထုတ်တဲ့အခါမှာလွတ်လပ်တယ်ချမ်းသာတယ်ဆိုတာဒါပြောတာပါပဲဒီမှာတစ်သက်လုံးတစ်ဘဝလုံးကကိုယ့်ကိုအပေါ်စီးအနေနဲ့အနိုင်ကျင့်ခဲ့တဲ့ကိလေသာတွေကိုအခုမှဘုလိုသတိပဋ္ဌာန်ဘာဝနာတရားအထုတ်ခြင်းအပြင်စိတ်ဆွမ်းအားတွေပေါ့လေ energy တွေပေါ့လေကောင်းတဲ့ energy တွေတက်လာလို့စိတ်အားတွေပြည့်ပြီးတော့ကြီးထွားလာတဲ့အခါကျမှသူတို့အနိုင်ယူရတာဒီမှာအဲ့တော့တရားထုတ်တယ်ဆိုတော့တနည်းအားဖြင့်ရာဂရောသအစရှိတဲ့ကိလေသာတွေကိုအနိုင်ယူအောင်ပွဲခံဖို့ဆိုတာပေါ့ဒီမှာလုပ်တဲ့သဘောဆိုတာနားလည်ဖို့ပါပဲ So if you are able to get the purity of the mind every second with one noting, one time, you get the clean and purity state of the mind. And if you are able to continuously note on every object of meditation, on every object that arises from moment to moment, you're trying to expand the good quality of the mind. You're trying to make your mindfulness to get better and better. So when you are able to rush into the object of meditation with good aim and effort, every moment that you are able to
sink into the object of meditation, the kilesas are expelled away from moment to moment. The unwholesome, defiling factors of the mind are dispelled away with every noting mind. Every time that you are able to dispel away, then your mind is in a good, pure state at that moment. And you do not act to the unwholesome qualities when you are in this state of the mind. Before you may act very quickly to lobha, dosa, to greed, anger, and whenever there is a pleasant sensation, you just act very quickly and enjoy on the pleasant sensation. Whenever there is an unpleasant object, whenever there is an unpleasant situation, you act very quickly to the aversion, you get angry. But when you are in this state, when the mind is clean and pure from these defiling factors, you do not get upset or you do not get aversions. There are no greed and lobha. So you have the upper hand on the kilesas. You have the upper hand on the unwholesome and the defiling factors. So when you practice meditation, when you do the Satipatthana Vipassana meditation, you're trying to get the upper hand on all these defiling factors, on all the kilesas, trying to purify your mind. အာယုံကိုစွဲမြဲစွာရှုမိတဲ့အမျိုးသားကောင်တတိဖြစ်သွားပြီဆိုရင်တမာရီကလည်းနောက်ကနေလိုက်လာတော့တာပဲတမင်လုံးနေဖို့မလိုတော့ပါဘူးစွဲမြဲရှုမိရအောင်မစိတ်ကလေးကတခဏစိုက်ကြသွားတာမဖောင်းတာလေးဖားလိုက်လို့ရှိရင်တောင်းတာတင့်တာလှုပ်တာပေါ့လေတခုခုမှစိုက်ကြသွားအဲ့ဒါလေးတွေတိလာတာပဲပိန်နာလေးဖားလိုက်လို့ရှိရင်ရော့ပြီးတော့ငြိမ်ပြီးတော့ရွေ့ရှားသွားတာလေးတွေအဲ့ဒီပေါ်စိတ်ကစိုက်ကြသွားရင်အဲ့ဒါလေးတွေတိလာတာပဲဒါတွေကအမှန်ရှိနေတာပဲဖောင်းကြိုက်ပိန်ကြိုက်မှာတောင်းတာတင့်တာလှုပ်တာရွေ့ရှားတာလှုပ်ရှားတာဒါတကယ်ရှိအဟုတ်ရှိနေတဲ့တရားတွေပဲအဲ့ဒီတကယ်ရှိအဟုတ်ရှိနေတဲ့တရားတွေကိုတမကိုယ်တိုင်သိသွားတာပဲမှန်အမှန်သိသွားတာပဲစဉ်းစားပြီးတော့သိရအသိမဟုတ်ဘူးအဲ့ဒါအသိပညာဖြစ်သွားတာပေါ့လေအသိပညာဖြစ်သွားတော့ပိုးပြီးတော့ကိုခြေနှက်သွားတယ်ဩမိမိတို့ကဒါအမှန်သိနေရပါလားအခုတတိတွေကောင်းလို့ဆွဲမြဲစွာရှုနိုင်လို့စိတ်ဆူဆီးမှုရလို့ဒီလိုသိလာပါလားဆိုတာပါလေခြေနှက်လာကျင်းတဲ့ချိန်ခုနစောစောပိုင်းကပြောသလိုပေါ့ဒီနေ့သိအာရမှုတို့ချမ်းသာမှုတို့အေးချမ်းမှုတို့တည်ငြိမ်မှုတို့ဟာလည်းတခါတည်းအချိန်နဲ့တက်လာတာပဲတော့တရားရတာလေးတွေတွေ့လာတာတော့အဲ့ဒါလည်းပဲလင်ငင်းတရားထုတ်လို့ရတဲ့အကျိုးရလဒ်တွေပါပဲ When your mindfulness stays on the object of meditation from moment to moment without slipping off at any time, and when this sort of mindfulness is continuous, then that is known as concentration. You acquire concentration, good concentration. Your mindfulness always stays on the rising of the abdomen, it stays on the falling of the abdomen, and because your mindfulness is always rushing into this rising and the falling of the abdomen and stays in it, you know the different natures that are involved in each rising and the falling movements. You know that there are hardness, stiffness, movement, softness, heat, cold, and all these sensations are the true things that you come to know in all these moments of rising and falling. And there is just nothing but these different sensations. You come to know them for what they really are, and you're satisfied that you have come to know the true nature of these physical phenomena. And when you are satisfied with your practice for knowing the true nature of these phenomena, then there is peace and tranquility in your mind. There is happiness in the mind because you have come to know the true nature of things as they really are. And this is the immediate benefit that you get out of the practice for your good aim and effort and for the mindfulness that you are able to sustain. ဝ
ဒီနေ့ပြခဲ့တဲ့ပုံစံအတိုင်းထိုင်တော့မဲ့အပြုမှာဖြည်းဖြည်းတာတာလူမှလုံလုပ်ပြီးတော့စိစိဆက်ဆက်တယုတ်တည်နဲ့ရှုမှတ်တတ်တဲ့ယောဂီပုဂ္ဂိုလ်ဆိုရင်ပထမထိုင်လို့တဲ့စိတ်ကလေးဖြတ်ခဲ့ဆိုခါရမိတာငကိုယ်တဲ့ကဓမ္မနှုတ်ကြတက်ကြွပြီးတော့ဖြတ်လက်တဲ့သဘောရှိနေတာပေါ်တဲ့အာယုံမိတ် object ကစားပေါ်တဲ့အာယုံလည်းပဲရွယ်စုတဲ့ဇန်သဘောပြီးတော့တွန်းအားထိရောက်အောင်တွန်းပေးတဲ့အားဆိုင်မှုအတ္တဘလုံးလဝိရိယသဘောဒါလေးတွေတစ်ချိန်နဲ့တစ်ချိန်မတူတော့ဘူးသူကအရှိန်ရလာတယ်ပြစ်မှတ်ကိုချိန်ပြီးတော့ဖြစ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များအလေးချင်းကများလာပြီဆိုလို့ရှိရင်တဲ့နေတယ်လို့ပေါ့အထူးမချိန်ရတော့မနဲ့တဲ့နေတယ်ချိန်အားသိပြီးတော့မလိုတော့ဘူးဖြစ်လာတယ်ပြီးတော့လည်းပဲရှုခွင့်အောင်စီရှုမှတ်တဲ့စိတ်ရောက်ဖို့ရအတွက်အားစိုက်မှုကလည်းပဲအလောတော်လေးတွေဖြစ်လာတယ်ဒါထူးခြားလာတာပေါ့အလေးချင်းကြီးကောင်းလာတာပဲအဲ့တော့အဲ့ဒီစွမ်းအားကိုအလေးချင်းကောင်းတယ်လို့ခုနမလွတ်တမ်းမှတ်နိုင်တဲ့တတိပေါ့လေအဲ့ဒါကလည်းအမျိုးအစားတွေကကောင်းလာတယ်တမာရီကလည်းကောင်းလာတယ်ထိုင်စားတော့မပြုထိုင်နေတဲ့စိတ်ကလေးတစ်ခါမိနေတာပဲလို့ထိုင်နေတဲ့စိတ်အစင်းစင်းကြောင့်ဒီရှင်းထိုင်ရှာပြီးတော့လေးဤပြီးတော့တောင့်ပြီးတော့ကြာတော့တဲ့သဘောကြီးတခါတည်းကိုကွက်ဆက်တစ်ခုလုံးမိနေတာလွတ်တယ်လို့ရှိတော့တခါတည်းထိထိမိဖြစ်နေတာပဲထိုင်လို့တဲ့နန္တရားထိုင်ချတဲ့ယုတ်တရားပေါ့လေနန္တရားနဲ့ယုတ်တရားနန္တရားနဲ့ယုတ်တရားတခါတည်းပိုင်ချပြီးတော့ကွက်ကွင်သိလာတာပဲတကယ်အရှိသဘောကွက်ကွင်သိလာပြီဆိုရင်တကယ်ရှုလို့သိရတဲ့အပေါ်မှာတွေ့ဝေတာမှုံမွားတာမပြတ်သားတာအဲ့ဒါကြီးလည်းမရှိတော့ဘူးယုံနာမျှတာပဲဆိုတဲ့အတိဖြစ်သွားတာနဲ့ပဲခုနပုဂ္ဂိုလ်တ attva အစွဲနဲ့ခုနအတ္တတိတိသုံးဖို့တက္ကရာတိတိအစွဲအသက်ကောင်းနေရှိတယ်ဆိုတဲ့အစွဲလဲတခါတည်းကင်းသွားတော့ပြတ်သွားတာပဲတစ်ခဏချင်းအဲ့မှာအလင်းတက်တခါတည်းရောက်လာတာသမာဓိတိအလင်းတက်ပါပြောဒါလို့တတိမကင်းအတိရှင်အလင်းရပြီသားဆိုတော့အလင်းရလာတာဒါပထမဆုံးအလင်းပဲဓမ္မဓမ္မတမ္မောအမိုက်ကြီးကိုအမိုက်ကြီးပြောက်ပြီးတော့ပေါ့ဓမ္မဝါဟုဌာနသမာဓိတိအလင်းကြီးဆိုတဲ့ဖြစ်လာတာဓမ္မအဲ့ဒီအလင်းဟာဘုရားသာသနာတော်ရဲ့ပထမဆုံးအလင်းပါပဲSo when you are having a desire to sit down, and when there is this alertness of mindfulness, you know the intention that begins with the desire to sit down. And noting with the intention to sit down, the body slowly begins to lower, and you're always noting mindfully, very attentively, very closely, rushing into the every moment of the lowering of the body, and knowing every process of the motion of the body lowering down slowly. And when you have this sort of alertness, swiftness, rushing into every moment, then there will be no laziness, there will be no dullness, there will be no delusion, because you are aware from moment to moment. Because of your rushing nature of your mindfulness into every moment of the lowering of the body, you know from moment to moment the different qualities that are involved in the sitting process. You know the different sensations in the different parts of the body that takes place with every lowering motion of your body. And this sort of aim and effort becomes automatic when there is this sharp mindfulness. There is no need for you to take an extra aim, an extra effort, because of your sharp awareness that rushes into the object from moment to moment.
they seem like effortless. You're following the whole process from moment to moment. And mindfulness just stays there. The mindfulness is always in the object, sinking into the object, rushing in great speed. And so your mindfulness gets better and better. And this is a sort of a high quality mindfulness. You know all the physical sensations that are involved in the lowering of the body. You know the mental phenomena, knowing every process. And this knowing of the every physical and mental phenomena is knowledge. You know the true nature that is involved in every moment. There is no more delusion. There is no more confusion. At those moments there is no atta, there is no personality, there is no living soul, but just the different qualities, the different sensations that you know for what they really are. And when you know these sensations for what they really are at every moment, then you're dispelling away the darkness of ignorance, and the light of wisdom is entering your mind from moment to moment. And this dispelling away of the ignorance of darkness and the light of wisdom that you acquire from moment to moment is what the Buddha taught in the teaching of the practice of the Vipassana meditation. ဒီတော့ကရွယ်စုအားကတစ်ချိန်နဲ့တစ်ချိန်ကောင်းလာတော့စိတ်ဟာပြန့်ပြန့်ပြူးပြူးပေါ့လေပွန့်ပွန့်ကားကားလန်းလန်းဆန်းဆန်းလေးတစ်ချိန်နဲ့တစ်ချိန်မတူတော့ဘူးဒီတော့တွန်းအားအပူတပြင်းအားထုတ်မှုကလည်းပဲကောင်းတဲ့ကောင်းလာတော့စိတ်ဟာထူးခြားခြားတနေ့တဲ့တနေ့တွက်လာထိုင်မိန်တာရော့ရဲတာပေါ့လေပြီးတော့စိတ်အားတွေပြော့ညံ့နေတာပြင်းနေတာပေါ့လေဖြည်းဖြည်းသူတို့ကရော့သွားတယ်ထူးခြားလာတာပဲတနေ့တဲ့တနေ့အဲ့ဒီကကြတော့စွမ်းအားမထုတ်လို့တဲ့အားတွေဟာတဖြည်းဖြည်းရော့ပြီးတော့စွမ်းအားတွေထုတ်တဲ့ထုတ်လို့တဲ့ဆန္ဒတွေပြင်းပြလာတယ်ပြီးတော့စွမ်းအားတွေကုန်ခန်းပြီးတော့စိတ်ပင်ပန်းသလိုဖြစ်တဲ့စိတ်ပြည့်ချွဲသလိုဖြစ်တဲ့ဟာတွေကလည်းပဲအဲ့ဒါတွေကလည်းတဖြည်းဖြည်းရောပါပြီးတော့စိတ်ဟာပူနွေးနေပေါ့လေဒီမှာတွတ်လက်နဲ့ပေါ့လေအဲ့လိုဖြစ်လာတာဒီအလွန်ထူးကြပါတယ်ဒီမှာထိုင်လိုက်လို့ရှိရင်တဏှာကြီးလို့မှတ်မယ်လို့တဏှာကြီးတဲ့ပူသွားတာလည်းရှိတာပဲလန်းလန်းဆန်းဆန်းပဲဉာဏ်လျှောက်လဲလန်းလန်းဆန်းဆန်းပဲထိုင်ပြီးတော့မှလည်းလန်းလန်းဆန်းဆန်းပဲအိတ်ချိန်ကြလို့တော့မှတော်တော်နဲ့မိတ်ချိန်ပဲနဲ့လန်းလန်းဆန်းဆန်းဖြစ်နေတာသိထူးကြတာပဲဒီမှာဒါစိတ်အားရှိလိုက်တဲ့သဘောကြီးပြတာပါတော့ When your aim gets better and better, the mind also becomes more brighter and brighter, because the mindfulness is always there, and you get more and more active, and the laziness and the dullness gets weaker and weaker. And because of this sharp awareness, sharp mindfulness falling on the object with great velocity, there is always awareness, sharp activity in your mindfulness. And when there is this sort of sharp and activeness, you are able to dispel away all the weaknesses of the mind, like the laziness, the dullness, the confusions. It all gets weaker and weaker, and the freshness of the minds gets more and more stronger. The activity of the minds get more and more stronger. And when this activity of the mind gets stronger, when there is alertness getting stronger, then you become effortless to note on every object that arises. And even though you may sit for 1 hour, you may exceed 1 hour, and still after the sitting is done, you still feel very fresh, you still feel very active and very alert, whether it is the sitting or the walking that you do. And even though you may exceed 1 hour, it seems to be very short, and still you are very fresh and alert and active. ဒီတော့ဒီပိုင်းလေးလောက်ပဲစတိပဋ္ဌာနာသုအစမှာဘုရားက
ခိုင်မာတဲ့ရဲရဲတောက်အာမခံချက်ပေးပြီးတော့အကျိုးခုနှစ်မျိုးရပုံပေါ်တယ်မိတ်ကြသွားပါတယ်ပထမဆုံးအကျိုးကဒီကာယေနောယံပိတ်ခွေမေခောသတ္တနာဝိသုဒ္ဓိယတတိယံကြတ္တရောစတိပဋ္ဌာနာတတ္တဝါတွေယာဂရောသမောဟစိတ်အညီကျေးတွေပေါ့လေစိတ်ညဉ့်ညမ်းမှုတွေပေါ့လေကင်းဝေးစင်ကြယ်ဖို့ရာအတွက်တည်ကြတဲ့လမ်းပဲအဲဒီရင်တည်ကြတဲ့လမ်းဟာအခြားမဟုတ်ဘူးတဲ့ပေါ်တိုင်းအာယုံကိုချိန်သားကြိုက်စိတ်အားဆိုင်ပြီးတော့ဆွဲဆွဲမြဲမြဲထူးကဲတဲ့အမျိုးအစားကောင်းတဲ့တတိပဋ္ဌာန်ပါပဲတဲ့ဒီလိုအမကချက်ပေးသွားတယ်တိုက်ကြည့်ပါတော့ခုနအခြေခံတတ္တဆန္ဒလည်းပါပြီပေါ်တိုင်းအာယုံလည်းပဲအာယုံနဲ့လည်းတက်အောင်လည်းပဲရွယ်စုမှုဇန်သဘောလည်းပါပြီထိတိမိမိလည်းရှိပြီရှုခွင့်အာယုံစီရှိမှတ်တဲ့စိတ်ကလည်းရောက်ပြီဆိုရင်အဲ့ဒီအာယုံကိုဆွဲဆွဲမြဲမြဲအချွတ်အချော်မရှိပဲနဲ့ဖမ်းမိတော့တာပဲတတိယတော့တာပဲဒီပုံမှာစိုက်ကြတဲ့သမာဓိတွေဖြစ်သွားတာပဲအဲ့ဒီခိတ္တန်လေးစိုက်ကြည့်ပေါ့စဉ်းစားကြည့်ပေါ့10မိနစ်လောက်အဲ့ဒီလိုဖြစ်နေတယ်ဆိုရင်10မိနစ်အတွင်းစဉ်းစားကြည့်အဲ့တော့မှတတ်မဲ့တဲ့ຢာကမပါဘူးအဲ့ဒီဆိုလို့သတ်ဆင်သွားတာပဲအသေးချတဲ့လမ်းပဲမနဲ့ထိရှားတာပဲဒါတော့မကြည်တတ်တဲ့ဒေါသဒါလည်းမပါဘူးမုန်းတဲ့ဒေါသအတေးထားတဲ့ဒေါသဒါလည်းမပါဘူးသတ်ဆင်သွားတာပဲဒါသေးချတဲ့လမ်းဆိုတာအမှန်တရားနေတာအခြားခြားအငြိကြီးတွေလည်းဘာမှမပါဘူးခါအဲ့ဒီခိုက်တာမှတော့သတ်ဆင်နေတာပဲဒီတော့တတ္တဝါတွေရာဂဒေါသအစရှိတဲ့အငြိကြီးတွေထူးထူးခြားခြားကြီးသတ်ဆင်သွားဖို့ရာအတွက်တေးကြတဲ့လမ်းပဲဆိုတာပေါ့လေအဲ့ဒီလမ်းကတော့အချမဟုတ်ဘူးရှုမှတ်တဲ့သတိပဋ္ဌာန်လမ်းကြောင်းပဲဆိုတာပေါ့လေအဲ့ဒါကိုယ်လေးနဲ့တိုက်ကြည့်ပါတော့ The Buddha assured that by practicing the Satipatthana Vipassana meditation, you will be free from the defiling factors of the mind, like yaga, longing, clinging, craving for sensual pleasures, dosa, anger, aversion, moha, delusion, and you can be free from all these unwholesome and defiling factors of the mind if you are able to practice the Satipatthana Vipassana meditation successfully. And he made a very strong assurance that you will be positively free from all these defiling factors of the mind. If you only have the right effort, right aim, there's the right energy, the mindfulness, the sharp mindfulness that falls on every moment of observation, then at those moments when your sharp mindfulness always rushes into the object of observation, that always sinks into the object of observation, at that moment when your mind is really sinking into the object of observation, you will be free at that moment from the defiling factors of the mind. And if you are able to sustain that kind of mindfulness, the sharp kind of mindfulness that stays on the object from moment to moment, all those moments you will be free from the defiling factors of yaga, dosa, moha, the craving, longing, clinging for sensual objects, for sensual pleasures, the aversion of the mind, the delusion of the mind. All these defiling states of the mind will be free so long as you are able to keep your sustained mindfulness on the object of meditation. And to acquire this sort of the purified state of the mind, you have to be mindful, not just ordinary kind of mindfulness, but the superior kind of mindfulness, with the exceedingly rushing nature of mindfulness that grabs or that captures every moment of observation from moment to moment. ယေဂရောဇမောဟအစရှိတဲ့အငြိကြီးတွေဟာတတ္တဝါတိုင်းမကင်းကြပါဘူးဘုလိုသတိပဋ္ဌာန်ဘာဝနာတရားပြည့်စုံကျင့်လောက်တဲ့အထိအထုံးမှုမရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေမှာတော့ဒါတွေအပြည့်ရှိနေပါတယ်
ကိုယ်တွင်မှာမိမိရဲ့တဏ္ဍာမှာအစင်မပြတ်လိုက်ပြီးတော့ဒုက္ခပေးနေတဲ့အနိကဆုံးအတွင်းရန်သူတွေပါအမှန်ကြောက်เสียကောင်းတဲ့ရန်သူတွေပါသူတို့ကြောင့်လူတွေဟာတတ္တဝါတွေဟာရှင်းလို့မရနိုင်တော့အောင်ပေါ့လေလူမှုပြဿနာတွေကျုံနေရပါတယ်တော့အကြီးအကျယ်ကျုံနေရပါတယ်ဒီတော့အခုသတိပဋ္ဌာန်နည်းနဲ့သူတို့ကိုတစ်ဖြည်းဖြည်းအားနဲ့ဝေးအောင်ပြုလုပ်လို့ပေါ့လေလုံလုံကဲကဲထုခဲ့တဲ့ခုနတတိကလေးတွေဖြစ်လာပြီဆိုရင်အကားကိုရကောင်းနေပြီကာကွယ်ကောင်းနေတော့တဖြည်းဖြည်းကာကွယ်မှုတွေဟာအားပြည့်လာတော့အနိကဆုံးအတွင်းရန်သူနဲ့ဟာဝေးသွားတယ်နည်းနည်းသတိထားနိုင်နည်းနည်းဝေးတယ်များများသတိထားနိုင်များများဝေးတယ်အပြည့်စုံသတိထားနိုင်ပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့သိကိုဝေးသွားမှာပဲအမြဲတစေဒုက္ခပေးတဲ့ရန်သူနဲ့နိနိကကနေရလို့ရှိရင်အမြဲတမ်းပူပန်နေတာပဲဆင်းရဲနေတာပဲဘယ်ချိန်ဒုက္ခပေးမလဲဆိုတော့ပါလေဒါတော့ဒုက္ခပေးတဲ့ရန်သူနဲ့တဖြည်းဖြည်းဝေးသွားပြီဆိုလို့ရှိရင်ဒုက္ခမပေးနိုင်တော့အောင်ပေါ့လေဝေးသွားပြီဆိုရင်ရန်သူနဲ့ဝေးဘေးကင်းတဲ့နေရာနေရတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့ချမ်းသာမှုဟာဘယ်လောက်ရှိမလဲဆိုတာတွေ့ကြည့်ပေါ့ဟုတ်တယ်အဲ့ဒါအမှန်ကြောက်စရာကောင်းတဲ့အနိကဆုံးအတွင်းရန်သူတွေနဲ့ဝေးပြီးတော့သွားတဲ့ချမ်းသာဟာရိုးလူမှုချမ်းသာခေါ်တဲ့ကာမဂုဏ်ချမ်းသာအစာပေါင်းများစွာတာနိုင်တယ်ဆိုတာတော့ဘုန်းကြီးကကြိုပြီးတော့အခုပြောထားပါမယ်လူကကာမဂုဏ်ချမ်းသာတဲ့အစာပေါင်းများစွာတာတဲ့ချမ်းသာမျိုးကိုကိန်းတည်ရနိုင်ပါလေတော့ No living being is free from yaga, dosa, moha, from the defiling factors of craving for the sensual pleasures, aversion that arises out of the unpleasant situation and delusion, wrong understandings, and to be able to get rid of these unwanted defiling factors of the mind, you have to be very diligent in your mindfulness. And the most dangerous internal enemy are these yaga, dosa and moha. The most dangerous internal enemies, craving, longing, clinging for the sensual pleasures, aversion, anger that arises from time to time, and the delusions, the wrong conclusions, the wrong understandings that we have. All these are our nearest internal enemies. And to get rid of these dangerous internal enemies, all we have to do is to be mindful from moment to moment. This kind of mindfulness that will always rush into the object of observation. And with this sort of mindfulness, the sharp mindfulness, awareness that falls into the object of observation from moment to moment, you will be safely guarded. The moment you are able to direct your mindfulness on the object of observation, for that moment you are safely guarded from the dangerous enemy of yaga, dosa and moha. The more you are able to apply your sharp mindfulness on the object of observation, the more you are safely guarded. And so every time you are applying your mindfulness to fall on the object of observation, you are trying to dispel away the unwanted defiling factors of the mind, and the unwanted dangerous enemies will get further and further away from you as your mindfulness is more and more sustained on the object of meditation. And the more your sharp awareness, your sharp mindfulness is sustained on the object of meditation, the more your internal enemies will get further and further away from you. And as you are able to keep your dangerous enemies at a distance, the more you will be able to enjoy peace and tranquility and joy. And this peace, tranquility, joy and happiness that you get out of being able to expel your dangerous internal enemies, the more your happiness will be.
And this happiness that you get out of this practice will exceed far more than the happiness that you get out of the sensual pleasures in the world. So it is very much guaranteed, assured, that this happiness that you get out of the practice, the happiness that is free from the defiling factors of the mind, will far exceed in nature and quality than the happiness that you get out of the sensual pleasures. ဒီနေ့တဏှာကြီးကွဲပြေးတော့လေဒီနေ့ဒါပဲတော့ကြအောင်စို့